Play ball! Manda bai lie nos ta ei ku otro edishon di Den Kayente Wega. Mi ta yama un Kayente Wega speshal awe pasobra awe nos ta bai kombersá ku un persona hopi yegá na mi momento ku mi ta apresiá hopi, Ramiro Valentina. Ramiro un persona ku tin un di e fundashonnan mas mas hopi dediká, mi ta bisa asina ki na hóbennan, yuda hóbennan i duna nan e kaminda korekto pa kana. Anto e tin un proyekto pa algun aña kaba i huntu kuné tin e weganan di Reino tambe ku ta bini pendiente. Nos ta bai kombersá ku Ramiro riba su trayekto yegando akinan den kaminda e ta awoki komo e motor tras di Rise Above Barriers, pero tambe riba e proyekto ku ta bini otro siman kaba weganan di Reino. Keda pendiente kombersashon aki ta bai ta interesante i bo ta bai konosé un hende ku a mustra nos ku den bida semper tin un chèns pa hasi konan korekto. Bam un break, anto bek nos ta kombersá ku Ramiro. Pedro Sampaio bai. Y nos ta bek cu Cayendo Web Manera bisa awe nos tin special cu nos ta bay conversa cu Ramiro Valentina. Mi ta kere hopi hende conoce Ramiro den baseball y tambe ultimo añanan aki tambe moviendo hopi pero nos ta bay cuminsa cu Ramiro pa cera conoci cune y Kiko a hib'é kaminda ta awe? Ramiro, promé lugar, danki mi awe pa aseptá nos invitashon. Ken ta Ramiro Valentina? Lili, bon dia. Danki pa abo su invitashon ku mi por ta den bo programa awe. Bon dia na bo siguidornan di bo programa. Bon, unda mi kuminsá? Ramiro Valentina, ya, awor mi tin 51 aña pero Na mucha mi ta ta hunga beisbòl, anto mi ta ta bai, bon mi ta ta basta sabí, pero na mucha mi ta sa ku mi tin un talento di beisbòl ke mende e selekshonnan ku tin awor di pariba ku pabou nan ei, segun mi den fe mucha chikitu den tur mi a bai mi a hunga selekshon dòbel A na aña 95 ku mi segun mi binti aña. Panamericano e tempo e ta bai Antillas Hulandes ainda, pero como mucha mi no a para ketu na e e talento ku mi ta tin pasobra e kos ta pa mi normal, pero creciendo como mucha mi a pasa den hopi hopi situacionnan ku como mucha mi mes no sa na skol. Den beisbòl mi ta ta rabia hopi, mi ta gusta pèrdè. Anto mi ta bin bèk den e parti di talento, antes mi ta picha bijvoorbeeld, mi ta picha bon, mi ta tonga tur posishon, unda bo pone mi tonga, pero mi ta picha tambe den liga na abou, antombra un gai ta hasi un eror, anto mi ta rabia ku e ta saka mi for mi wega, pero mi ta para ketu na e feit òf ku e mucha ei. no ta tin mesun talento ku ami tin. E tempu mi ta tin e e konosementu ku mi tin awe. Anto mi ta rabia pisá, anto hendenan ta konsiderá mi onsportief, mi ta gusta pèrdè. Anto. Yen yen pida bayendo mi a kaba lagere school mi a slag pa avo a tempo di Radulphus College mi a bai hopi hende ta mira mi awaki en nan ta conoce mi na baseball pero nan sa como mi ta un guy cu a sinta na Radulphus toch e tempo ey yo mi tin dieskuater aña mi kers mi ta den derde klas na school nan a cuminsa sa cu nan a cuminsa bisa mi par di cos mi neta ta acerca mi bisa mi con di Bijvoorbeeld mi ku nan ku a ta tin hopi influensia riba mi temporada na skol ta ku mi mama no ta paga skol anto mi no ta komprende mi tin dieskuater aña mi kier sa por ta diestres dieskuater anto ora mi bai kama mi ta bis'é mi mama ta rabia zundra mi anto mi ta komprende no despues mi resulta ku mi mama no ta paga skol konstantemente anto ku e kos a bira mas erger di vierde klas e kos a kuminsá pasobra a bira un kos ku Ami tin bèrgwensa di bai skol anto mi a kuminsá spijbel pa motibu ku mi ta kepe meneer bin bisa mi ku dilanti mucha e kon di sèn bon paga ta tin bia ta tin menasa kai ku ta laga mi traha mi proefwerknan to mi ta tunga mi ta tin ke men tur e añanan prome e eerste tot derde mi no a ta tin problema mi ta siña basta bon awor ki meti un amigu di mi ta bisa mi mi ta yega skol tin ora mi mi no a siña mi ta wak den mi bukinan bai bai bati mi punto ku nan. Pero e situacion na casa mi no ta masha great cu pleitamentu cada be hopi hende ta biba mi mama ta biba te ainda mi wela cu tantanan famianan mes cu mi ke papia cu bo hendenan cu bo ta kere tin cu support bo nan ta esunnan cu ta busca bo kibra na mucha anto como mucha como tiener e cu nan no ta bay keda draai den bo mente op un gegeven moment mi ta sali na cas mi ainda na Brievengat mi mama ta biba ta bay school na pia mi ta Bai direkshon di skol tin ora mi no ta ni yega skol mi ta bin kana hasi malu òf mi ta bai skol mi ta sinta patras banda di durentuina mi ta bai lès pasobra mi ta tin bèrgwensa ku e situashon ku ta ta pasando rondó di e asuntu ei. Un kos ku no tabata tin aber ku bo dirèkt a afektá abo i perhudiká por ta bo bo skol básikamente. Si no ta esei ta e problema mi a kuminsá spijbel anto ya di mi mi ta bai new lès Op een gegeven moment mi a keda sinti prome bia den eerste, den vierde, prome bia ku mi a keda sinta den vierde, anto despues siguiente aña tambe mi koba, so mi ta bai skol kasi mi anto ora mi mama a bai skol, meneer nan a bis'é ku mi ta bin skol òf mi bin mi ta bai lès, i op een gegeven moment bo ta kai den un situashon ku bo no a kis p'e, anto un kos ku bo no tin kontrol riba dje, anto e situashon ku ta tin derom na kas. Na skol, na beisbòl, bo sa hendenan ta bisa bo, laga bo sinti ku bo no ta ta, manera mi ta bisa e muchanan awor ku bo no ta konta òf bo no ta bo no ta bai bira nada. Ke men yen sierto ku nan ku mi ta deal kuné awor aki, ke muchanan ku ami ta splika nan ku ami mes ta tin nan mucha pero ami no tin niun hende ta para ketu pa puntra puntra mi dikon bo ta hasi ku nan òf Kon ta bai ku bo manera awor mi ta den mi fundashon mi ta hasi ke hombernan anto mi ta dor di hasi awor mi ta bai pensa e tempo Ramiro ta nan ta bisa Ramiro bon talento pero homber skof of mala mucha of numa op kos negativo pero no e no para ketu puntra ey ki ta pasando ku bo of dikon of buska un un pregunta Ernst Meyer semper ta konta ami nunka papia koe pero pa mi bia koe awor mi a duna un plek tur tur entrevista ke bai of tur hende ke topa e ta papia over di kon bon talento mi ta Gordo van Zanten nan ta bisa mi den kwartier despues di mi nan no mira niun talento Frank Curiel a bisa mi mi ta ta bon talento pero mi ta sabi tambe den wega. Anto a yega e momento ku ora mi ta tiener den diesinku dieseis aña nei mi a kuminsá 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 rebeldiá rebeldiá kontra e konan ku mi no ta por a kontrolá souiso mi a lanta na kas ku mi mama ku mi tanta nan mi tata ta tei mi ruman hòmbernan nos tur ta biba huntu na kai mi wela pa mi koi ta ta mi ta komprende mi tin mi amigunan ku ta biba ku nan mama ku nan tata anto bo ta bai puntra bo mes komo mucha preguntanan ku bo no ta haña kontesta anto na Kòrsou nos tin tabú ku nos ta papia over di kos ku nos yunan anto mi mama ta un hende ku no ta papia nada te mi hende te hasta dia djawe ku e ta hende grandi e no ta kla pa Abri pa abri na bo. Si pero koe ta koe so mi tambe ta tene si bo si dies aña pasa bo por entra den bo programa pa papia ku lo mi hasi pero awor aki mi a krese derover anto pa hendenan sa dikon mi ta hasi kòke anto ken pasobra tin hende te ainda tin e gai di diesnuebe nobenta e pico den nan mente. Ke ta existi ainda. Ke ta existi pero e gai ei no ta ei mas pero e gai ei a laga mi siña lesnan di bida ma dal abou lanta bole dal abou lanta tin ora mi ta bisa gainan coach a dal abou akinan yu hende pa bisa mi tin ku lanta bek mi ta kore bai dal den murai banda. Bolbe lanta bek, yu hende rondó di mi, bolbe dal den murai banda. Ora mi ta papia ku e mucha mi ta splika nan. Anto loke mi ta bin bek ora Ernst ta konta ku scout nan a bin Kòrsou, Chu Walabi ta bis'é ku nan a bin Kòrsou bin wak Ramiro Balentina. E ta konta mi despues no, mi ko di e ultimo dies aña aki. Anto ami ta puntra mi mama ki a pasa e dia ei, dikon mi no bai? Mi mama ta bisa mi ku ora e lanta mi meinta mi kier lanta. Ora lanta mi meinta ami ta pensa wak ku ta abo ta mi yu òf mi yu tin ku bai un scouting, e tin ku bai. E tin ku lanta for di kama i bai pasobra ta algu grandi importante. Kon tal mi no a bai, anto abo sa tin pariente sa awor dor di Ernst Meijer, ami nunka papia ku ei, dor ku mi no ta tene nan a firma Andrew Jones. E dia ku Andrew Jones a haña su firma. Ta e dia ku Andrew Jones a haña su firma ei, pasobra ami no ta tei, anto Chuala bia bisa, Ernst Meijer konta mi di e malan Fundashon Rijs Bof Verde 2023, anto di mi mi ta hasi research over di antes ku e konan ta tama papia ku Goro van Zanten, Ernst Meijer bisa ku mi na kas, e di Chuala bia bin Kòrsou nan di ku nan a bin wak ami. Ramiro Valentin, nan ta kompara mi tempu ku mi ta kecha kaba. Ku Benito Santiago, un catcher antes ku ta di San Diego Padres. Pero mi mente ta para ketu na e talento ku mi tin. So mi ta gusta wega, anto mi ta tonga e bon. Anto di mi mi ta ta, dor ku mi ta ta sabí, anto ami ta gusta studia otro tegenstandernan, wak ki ta nan debilidat, ki ta nan parti fuertenan, anto pa por pa bo por tin resultado. Anto fei mucha mi ta ta hasi e koi onbewus ku esei ta hoor bij e wega. Pasobra mi ta bai wega, mi ta bai wak e wega. Ku mayoria ta bai wega bai sinta papia papia ai un karera drenta ora no a kai na wak ami ta bai mi ta sinta bai wega Bo ta profundisa bo mi ta wak kiko ey e gai ki ta bon so ken gai ki ta ke meni asina anto asina ei mi a ontwikkel un talento komo catcher di souiso ku konosé wega bon pasobra mi ta gusta wega mi konosé wega mi pero mi ta ta studia e batidornan vooral e debilidatnan anto ken ta mi pitcher bijvoorbeeld. Pasobra kon mi ta hasi yuda e pitcher bira un mihó pitcher. Di mente ora Andruw Jones a wòrdu firmá e tempu ei mi tabata yòn ainda, mi para ketu pero op un gegeven momento el a yega Atlanta na 96, 95 mi no kòrda presis. I nan mi kere bai ku bo. Kon ora bo a haña sa ku ah souiso Andruw tambe ta un talento grandi pero ku por ta bo tambe ta por ta pará kaminda Andruw wak e ko'i obviamente ken ku ta bo bisa kinan ken pero e E ta e ta traha ku bo. Kon bo por pasa riba e koi? Bo sa no, e koi ta den un momento di mas dificil di mi bida ku ta ta den momento komo mucha pero na kas mi mama ke bisa mi ora si mi ta hopi asina ke mi por ta den wega mi rumannan ku dor ku el a yega anto nan sa e historia na mi kas ami nunka no a papia ku hende mi a biba ulanda años largu bijvoorbeeld e mama di mi yunan no sa mes ku mi ta por un abisbal. Despues un di e yu e yu chikí ku mi tin e despues ora mi a kuminsá ku beisbòl na 2010 bèk na e ta sa ku mi por beisbòl. Mi no ta papia ku beisbòl mes. I mi a wifi Kòrsou bai ami ta yama e wi awor pasobra hopi hende ta keda bisa bo yen kono. Anto komo mucha hopi hende ta komprondé bo dikon. Ta tin mi bai dip den e kòki ta tin frei. Ku mi ta tin ku nan su mama ta keme frei Ramiro pasobra Ramiro ta un gai ku logra nada lo no bira nada den bida ke menta kon nan ku bo ta tin ku deal kuné den momentonan ei antombra ku bo no ta tin nun coaching òf hende pa papia ku bo derover no nada nada mi ta tin mi ta den un mundu suku antombra gusta bringa no pasobra mi ta ta reageer mi mes af òf mi ta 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 defende bo mes ku violensia. Ku violensia ke men ken ku ta ke ke hasi un kos banda ya kaba ma ma rabia mi pèrdè mi bira un sportif ke men ene nan ta tin mi un un gai peligroso un gai onsportif pero e talento ta tei anto mi ta kòrda Ryan Isebia mi a papia kuné dos aña pasá mi ta kere over di fundashon Rice Above Barrier anto el a bisa mi ku den Scorpion el a bis'é Ramiro Bon talento, pero gai ke palabra ta? Peligroso. Ke gai peligroso. Anto awor ke ta konosé mi, e ta bisa e koi Ta kuadra. E koi ta kuadra. Pero na bo ta haña un marka, no ta kona ku mi meta ta hasi, anto mi ta komprendé nan ku nan ta pensa asina. Pero niun hende, e koi mi ta bisa, niun hende un para ketu na lokual ku ami ta hasi oyendia. Di hobennan ku ta bisa ku mi papá, ey ta ki ta pasando? Na mi kas ta tin problema mi mama ku mi tantanan, ku wela, ku famianan ku problema, famianan ta papia malu ku bo. Ora bo sali afó nan, e nan rondó di bo, tin ta papia malu di bo. Oke mi ora mi a keda sinti dos bia den vida na havo, nan manda mi mavo, nunka mas mi no a siña. Nunka mas. Nunka mas mi no a siña, pasobra pa mi ora bo hende, oke mi nan ta bisa bo, ay no, bo no ta bira nada. Ke men havo, bo a bai mavo ke men di bo no ta konta. Ta tin hende ku mi ta ta amistat kuné, a kibra amistat pasobra mi no ta e nivel supuestamente ku nan ta tin. Mi ta bisa ultimo temponan mi tambe a bira un drop out, pero e hendenan rondó di bo ta laga bo, nan ta nan ta yuda bo. Awor, Ramiro, bai yega un kaminda den bida, bo talento, beisbòl, bo no a yega kaminda por ta bo mester a yega, skol tambe ku bo ta ekselá den dje tambe no a bai bon. Básikamente bo a kai den un buraku. E buraku aki, el ba sali mesora for dje, a dura bo hopi aña pa bo sali for e buraku aki. Amo Kalili, na mi bisa bo e koe den aña nobenta i pico na mi ta kòrda awor-aki, mi a kuminsá mi ta tin un persepshon masha robes, pasobra mi mama nunka ta tin sèn, anto e ta traha hopi aña largu te ku su penshun, el a traha mi kuarenta aña na Capriles Kliniek. Bon papa bai Redulfo si tempu ei bon bon mei na mester tin bon trabou, su skol ta ta Hopi karu. Karu e tempu ei nuebe shen ku ocho shen, boekengeld, schoolgeld ku yen ku ke bindi. Mi mama tin pero dor ku e adikshon ku e tin ku na mucha mi ta sa anto wak semper mi ta bisa mi a konta bo un hende ku ta adikto na droga bo hende ta mira pero ku un hende ta adikto na e gokverslaving bo no ta mira ku ei. Anto ami komo mucha mi ta sa kon tal Op een gegeven moment bo ta bay haña e impresion cu ey mi mama ta traha duro pero no ta bin cla, anto bo traha bo no ta bin cla, bo ta bay baña door di bay sali fe den e amistadnan cu no ta bon of cu bo a kere ta bon cu bay a laga bo cay, bo ta bay busca amistadnan no robes, pasobra ta amigonan cu tambe cu ta lanta den situacionnan cu nan no kies p'e, anto nan ku malo anto bo a cuminsa atende ke anto eynan si bo ta wordo acepta. Anto mi ta usa mi sabituria pa hasi malu. Anto nan ta ta gosa mi mundu di nan. Pasobra e gai aki ta un gai ketu, e ta un gai hopi sabí. Pero nan nan no ta sano. Anto ora bo a drenta den mundu ei, ta ta difisil pa sali, hopi difisil. Ora bo mira e sèn ku bo ta daña den mundu ku kos robes ku bo por hasi, e kos ta ta bira ta ta difisil. Mas bo bai den mundu, mas di bo ta bai. Te ku ora bo bin kai será. Na aña 2001 bo ta bo so ma bin realisa ku e koki no manera ta pinta no. Anto tur e amigunan ku bo tin rondó di tur a bai, tur a bai pero lokual mi ta splika e muchanan ku ami a wak mi e hendenan ta duna bo e gevoel di bon òf no duna bo, bo ta sinti bo bon serka nan pasobra nan si ta duna bo e atenshon por ta robes, anto mi ta alerta e hobennan awendia pasobra na skol. Tur amigo a bai, mayoria. Un un a keda kuné ègt di tempu di skol, anto un amigo di beisbòl tempu ril ku ta ta ègt mi amigo, sobrá nan tur a pasobra mi rond e gai òf mi mi mama un ke pa bo frei pasobra bo no gai bo feinnan di moda òf bo no tin status e kon nan ta tin ántes. Anto bo ta persibí komo un mal hende tambe. Un mal, souiso e mama ta ke pa e yu frei Ramiro pasobra Ramiro ta un gai ku status, Ramiro ta un gai ku no ta kuminí. Gai ku ta kana si kos robes ke mende mi ta komprende pero nan no para ketu pa punta anto den e mundu ei mi a siña konosé otro banda ke bo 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 ta bai biba den un mundu ku ta peligroso unda ku bo ta op e huda semper anto ku papiamentu no ta algu fásil anto mi a bira manera ke mi ta ta konta den e mundu ei pasobra mi ta ta mi ta ta move manera mester ta anto. Pa bo a sali bek ta ta dificil pasobra ora bo bo ta den un mundo caminda bo den bo cabes segun bo bo ta wordo acepta pa hende cu bo ta pero awe mi sa cu e mundo ei no ta berdad e mundo ei no ta berdad e no ta di berdad anto dor cu mi ta un guy sabi cu mi ta por a usa mi sabiduria pa move den esaki nan a move años largo bo a radar haci mi cu nan robes. Anto ku awe mi tin e eksperensia di bida den lokual nan a pasa ku mi por papia ku e hobennan ku mi ta den mi fundashon awe. Anto mi ta bisa nan ora ku ocho papia ku yega sin leu pasobra tin muchanan ku no ta tende den prome instante. Anto ku nan yega sin na leu ku mi ta yama mi ta bai kombersa ku nan ein op ein. Anto mi ta konta nan ku coach ta konta bo kos no ku ku mi a tende hende konta mi mi a pasa den mi a bibe. Anto mira antes mi tin bèrgwensa. Di bisa kuma kai sera ku mi ta tin biba den sorti situashonnan, pero awe mi ta mi ta bisa ku mi ta konten di tur lokual ku mi a hasi, pero mi sa ku ta e konai a siña mi hasi mi e hende ku mi ta awe ku mi por ta na mi bisa kabes di e fundashon Rise Above Barriers. Mira, nos ta para akinan pasobra nos ta bai pa un break, pasobra ora nos bin bek nos ta bai papia. Kiko a trigger bo pa, laga nos bisa, men ku bo bisa e suku pa bo drenta den klaridat. Ban un break kortiku djis nos ta bek. Extra e 88 Rock Show ta presenta E Gol di Kòrsou! E Gol di Kòrsou! Sigui tur kos rondó di nos selekshon di futbòl ku lo bai presentá aya na Mundial binti 26. Tur djamars di shete or pa ocho or i riba plataforma di Facebook di Extra i 88 Rock Kòrsou. Un programa dinámiko hosted by Carl Ruiter, Big D i tambe JT ku lo kubri tur kos rondó di nos ekipo nashonal The Blue Wave ku invitadonan interesante. Tur djamars aki na 88 Rock Kòrsou i tambe bo por sigui nos riba Facebook riba plataforma di Extra i 88 Rock Kòrsou. E gol di Kòrsou! E gol di Kòrsou! Ta hiba bo Mundial 2026! Mi di promé e dia mi a bin bij ku mi ta por. Anto e trigger di beisbòl tambe a kuminsá lanta, so mi amigunan ku mi ta konosé di beisbòl mi a bai wak via di e kaminda mi ta será wega mi a bai topa basta dje gainan ku mi ta konosé na Kòrsou nan. Nan tin aña sin wak mi no, tin dies aña sin wak mi. Nan bisa mi komo ta bin yonga? Despues ora nos a lanta un tim di sòftbòl òf un par di amigu di mi a lanta un tim di sòftbòl nan a pidi mi yonga, mi a bai yonga. Anto i nan mi ta ta topa nan frekuentemente. Anto nan ta ta aserká mi bisa mi, di komo ta bin yonga? Di komo ta bin yonga? Anto e ora ei mi a disidí na aña 2010, esaki mi fin 92 no, 2097 mi a soña ku beisbòl ènkel mi kier sa mas nèt un wega òf dos ora mi bin Kòrsou 2003 ku mi a sali será, pero mi a keda tur e añanan ei sin bai banda di vèlt sin yonga beisbòl. Di kon bo a siña? Bo a sera beisbòl for bo bida? Sí, paso Nunka mi no a geef toe pero door di e suseso ku a tuma luga ku mi ku beisbòl no a bira nada pero mi soño ta ta bira kontu bai Merka hunga beisbòl esei ta mi soño na mucha esei ta na mucha prome mi a bai havo ku nan anto semper nan ta pone akòns mi ta pone sifra anto mi a kohe kohe mi a skonde un kaminda. Pasobra na bo decepcion nan, Sí. ken e decepcion bo no a proces'é, anto bo bisa pa evitá ke ta sigui hasi bo doló ba. M'a kohe pone, m'a parkera un kaminda ku basta leu mi ta kere, te na momento ku m'a kuminsá bai vèlt bèk, anto m'a mi ta kòrda m'a bai na Sparta Feyenoord, mi mi bai den un tim bon, m'a bai den un tim middenmoot, so den mi kabes mi tin hopi aña shonga beisbòl, Mi ta bin ta sa mi ku mi pon ainda. Pero na 2010 ta prome bia bati un bati palo. So mi mishi ku bati palo tempu ku mi ta tonga lazo na Kòrsou ei ta bati aluminio mi ta tin ainda. Anto monga na spart e tempu ei prome aña beisbòl e tim ta parti premio na fin di aña mi a sali mihó batidor, MVP. Mi a gana tur premio. Mi para ketu ainda. Siguiente aña mi a bole un pa nan, Seleccion Kòrsou ta bin hunga na Hulanda 2011. Nan a pidi mi pa reforsá mi hunga pa nan. Mi a kecha kasi tur e weganan. Anto mi ta kòrda promé bes ku Kòrsou a gana Cuba den e weganan internashonal. Anto siguiente aña. E coach di Haarlem kende a acerca mi pa gesprek. Toen mi a bai gesprek e di cu mi, no nunca mas mi ta lubida cu aki. So ora mi lanta contract pa firma pa sèn, mi bai mi di mi ta bai laga nan firma mi pa koe loco. E homber di cu mi, el a wak rond na Hulanda den e catchernan cu tin, pasobra mi ta corre tempo ey e guy Helman a a asesina e ruman, anto e ta catcher na KNM, anto p'esey nan ta di mester catcher lo bai sera. Anto den gesprek mi sinta Elko Jansen di ku mi. E ora e wak na e tempo den selekshon am den e wega na Hulanda ke bini kampeonato e lokual mi ta hasi komo catcher e no a mira niun hende ta hasi ku di nivo ku ta Seti de Jong. Pero e lokual mi tin bon ta el a kompara e tempo Rodeli a bin, Rodeli Maduel a bin picha pa Sparta picha pa selekshon Kòrsou. E di e tempo pero di ainda e picha ke ta ta despues pero dor ku mi ta ta kaché e pichanan ku ta tin den Sparta ku ta ta middenklas picha nan ta ta bira mas mihó den nan pichamentu. Anto e ora ei sinta einan nan mi a firma e papel sin sa kuantu sèn nan ta bina mi. Pasobra e hòmber a duna mi un komplimentu un kos ku mi no ta haña di niun. Anto m'a bai kene siguiente aña nos ta ta underdog pasobra Neptuno semper ta ta favorito. Sí, semper. Anto nos a hasi nan kene aña m'a bira kampion. Anto mira nan a ta un tijdschrift e tempo ei ku interview nan a disi ku ta ami nan ta interview anto e guy ta bisa letterlijk ku ta ami ta ta e motor tras di e kampioenschap anto e ketchamentu m'a hasi e ketchamentu un arte. Pasobra nunka nan a mira un hende ta kete asin. Anto e ora mi a kuminsá bin aseptá ey ku tin hende bon tambe, anto ku e komplimentonan, anto e proseso kuminsá kana poko poko pero sigur pa habri bo mes, anto mi a mira ku tin un solo ta bria, anto awe firmemente mi ta kere E di dos chèns ta Dios a nami, anto el a pone ku nan tur esei ta mira ku mi ta krese, anto ku mi ta lòs mi mes fe di kos malunan, e ta pone ku nan den mi kaminda. Anto dor ku mi ta bezig kuné, anto mi ta mira tur e e bendishonnan ku e ta pone pa mi, anto a base di esei e chèns ku selekshon Kòrsou, despues bolbe pa selekshon Kòrsou, selekshon Hulanda yama mi, despues promé aña ku mi a keme James Tuchel a binse ku mi a aserka mi. Pa bin training. El a bin dos bia, digo, hey kid, who are you? Digo, ne Ramiro Balentina. E di, where did you play? Digo, ne, I didn't have play baseball for ten years. Amo digo, mi gana, mi gana. Digo, ne, for sure. Si el a bin siguiente siman, mi digo, mi bin train ku selekshon otro siman djaroso. Digo, el mundia sabra. Mi bai train un bia. E guy di ku mi, na final di training, mi no di bin mas, nan ta bai ku otro hende, kiko kiko. Despues añosnan despues mi ta bin komprende ku nos amigunan yu di Kòrsou a bin bisa nan a saka mi afó di un manera mi bisa nan no ku mi ta den gai ka bai será den kiko den malko kaminda e tempu mi bida kuminsá bira otro kaba no pero nan manera Ale keda el ke label. E label anto wak ami anto e dia ma ma hera ma hera di stòp yunga beisbòl atrobe pasobra ma bisa dikon hende ta asina ami tin e kos den mi. Pero nan a bai bay papia ku mi ta bon gai, mi ta den hendenan ku ta kana si malu, pa kai será. Anto pa pa kara di e selekshon di Hulanda mi ta kere nan ke bini no, nos ta bai hende hòmber ki no ko, su hòmber ki ta un hende robes. Kaminda ta situashonnan di bida pone mi yega nan. Pero ya, mi a komprende nan, pero despues aña mi a bin sa via di un amigu ku mi a bira amigu kuné despues na 2012, el a bin konta mi ku ta nos yu Kòrsou nan mi ku ta den selekshon ku ta mi bròdernan hasi ku. Pero ta hende ke bende awo aki, mi ta asept'é ku nan. Awo nan bo ta mira e e reto tin bia no ta keda na abo so pa sali for di e skuridat, pasobra por ta bo ta saliendo, pero hendenan ku ta rònt di bo, hendenan ku ta wak bo, hendenan seka di bo, tambe tin ku realisá ku ey bo no ta mesun hende, pasobra tin bia bo por hasi tur kos, pero hendenan ta keda kondishoná bo, keda label bo ku ey einan bo ta, e kambio no ta bai tin bia na abo so, tin bia hendenan rònt di bo tambe mester aseptá ku ey bo a kambia. Bo sa ke ami ta pensa awendia òf ami ta pensa ku ta nan di un problema souiso, antes mi no ta pensa mira awor aki, pero abo por ta bon no mihó ku mi, esei ta nos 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 mindset. Ke men di bo por Ramiro tin magi ta bon. E tin magi bin hunga beisbòl bèk. Ey great ku bo bin kiko kiko den bo kara. Pero ora nan mira ku ey e hòmber ki ta bai un chèns den un aña, un aña i mei por ta ku selekshon Hulanda dies aña sin hunga beisbòl tiene te ainda por verwerk e koe no. Manera awor aki tambe mi ta mi ta biba den e situashon ku tin hende ta pensa ku ta e gai a mitá pero nan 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 no por aseptá. ku Dios a saka mi for den ku suku pone mi den lus di klaridat anto dor ku mi ta kana den su klaridat e ta keda bendishoná mi keda bendishoná mi anto e kos ku mi ta hasi ku e muchanan e ta trese mas bendishon di Dios pa mi anto tin hende no por biba ku e feit ku Ramiro òf nan no por aseptá ku ey e gai aki ta e gai ke ta haya mas anto awor ku mi dor di duna mi bida trankilidat anto ku mi ta biba un bia mas ku Dios mi talentonan ku Dios a duna mi fe na mucha ku mi mes no ta sa ku mi tin ku awor ku mi si mi sa ku mi tin nan ta bin tot blui poko poko pero sigur mi no ta sa ku mi ta tin un leiderskap mi no ta sa nunka awor mi ta bini parti di di Rise Above Barriers a bini despues pero e señora Hanneke ku a na lanta alleen jij bepaalt wie je bent de tempo in Hulanda a na pidi mi pa yuda tur e gai beisbolnan ku fama ku status niun kere de kono nan nan ta ke bai bai yuda mucha ku por ta por bai den kriminalidat òf mucha nan Bo sa dikon nan aserka bo por ta? Pasobra mi tin mi achtergrond nan si sa ku mi ta tin mi achtergrond ku a bai sera anto ku por ta e muchanan aki mi por papia ku nan nan lo tende di mi anto ta berat. Paso e doel ta ta pa mustra e muchanan aki ku den mundo paso ku mi tio ta kai será pa droga òf na Kòrsou ku portamento di outo, atrako, kiko. Ami komo mucha lanta mi ta kere koi ta normal. Anto na Hulanda nan a lanta koi pa e muchanan ku nan famianan ta kai será so pa nan mira ku ey no ta kai mente será so ta eksistí. Tin mas kos den bida. Anto kinan ta hasi? E spòrt no ta e issue, e spòrt ta e middel ku nan ta usa pa trese hóbennan aki huntu pa duna nan un chèns, anto e ora ei pa nan por haña nan, pa nan por mira ku tin mas kos otro. Tin hende ku ta bisa ku mi konosé deporte di beisbòl, nan nunka no por a haña chèns, pero nan ta beivoorbeeld den parti pariba di Kòrsou tin hopi hòrtamento di outo. Ami na kas komo yu òf subrino òf ruman, Mi ruman ta horta auto, mi ta tende ku nan of kai sera sali, mi horta mi kiko pies kiko bo ta. Chèns pa sieta ta bira mas grandi. Chèns pa sieta grandi di hopi auto ta wòrdu hortá na Kòrsou ku mi tionan ku mi tata ku mi rumannan te koi nan ta hasi. Bai sera un par di dia sali bai oti ora nan ni bai sera paso awendia hende ta pèrdè auto polis ta buska nan. Bo ta bo chèns bo ta bisa hopi grandi ku mi tambe ta besi koi. Anto ora nan a pidi mi Hulanda pa nos bai baivoorbeeld na Amsterdam ku yen gai di ku ta bin di Maroko ku lugarnan ku tin ta tin a bin a raki ku hustisia kaba tin nan ta mira e chèns grandi ku nan ta bin hasiel pa bai yuda ma bai yuda un bia ma bai yuda dos bia tres bia anto e señor ta wak mi na beisbòl kècha selekshon Kòrsou kenei anto ora mi a bin Kòrsou na 2013 ora mi a bin pa Santa Maria anto ku mi a disidi ku mi ta keda Kòrsou e señora ei a bin serka mi na Kòrsou aki i a aserká mi puntra mi ku mi ke lanta fundashon Alinea bo Palmi Bibé na Kòrsou. Mi a keda wak i mi di ami. Paso wak mi a kuminsá kambia poko poko sigur pero mi no ta ta Abrí pa un algu asina. Mi ta hasi paso nan ta hustisia do ami no ta ta konfia hende dor mi pasado mi achtergrond mi ta bisa bon ta ke moe ke di mi so. So kon la papia ku mi, anto e ta bisa mi mi tin un leiderschap. E ta bisa mi na sinta na Renaissance, mi ta kòrda ku e bon sinta reunion. E di pasobra mira mi komo catcher ta ami ta dirigi wega, pero pa mi koe ta kos normal pasobra catcher tabata den ku pasobra abo ta uni kende ku kara sta pa vèlt. Anto mi ta tin e e dor ku mi ta studia hendenan bon, anto mira mi ta tin overzicht, anto mi tin konosé wega bon, e hendenan ta ta kere den mi, anto nan ta ta hasi mi kapitan di selekshon, kapitan di teamnan ku mi tin. Anto e ta bisa mi tur leiderschap bo tin. Anto mi mei no para kende koe. Anto el a bisa mi e ke pa ami lanta koe na Kòrsou. Na 2014 koe ta. Sèptèmber 2014 mi a aserká Kenneth Gisbert e tempu ei. Masha gradesido ku e a yuda mi bira e hòmber ku mi ta awe. Mi a bai serka dje, mi ta tuma pa Santa Maria, mi di kuné tal di akordo pasado nan a pidi mi lanta koe, e di ku mi nos ta kuminsá. Na hende kul e ta el a lèg mi en kontak ku Juan Pablo Duarte e tempu ei. Anto asina a nan den alin ai bo pal bia ben ken a bira ami mi mes i mi logronan ta duna mi un chèns pa duna e hobennan lokual ku ami no a haña na mucha. Anto hopi hende sa e kos ta un verwerkingsproses pa mi mes tambe hasiendo e koki. Si mi por, si mi por a kontestá e pregunta unda e e switch a bin. Awor, bo sa Ramiro, e bayendo pa e parti di e fundashon, awor ke ta karga e nòmber di Rise Above Barriers, mirando kon bo ta traha, bo san tin kuantu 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 mucha mas o ménos bo san tin ta ta den fundashon? Pasobra splikando e fundashon ta. Varios ramo di deporte boso ta laga nan praktiká, ma bo bisa esei ta djis e middel paso los fe e parti deporte boso tin e e otro enseñansa pa e muchanan aki di entre otro kon nan por drei den grupo, kon nan por atendé, evitá di rabia, tur eseinan boso ta hasi huntu ku laga nan praktiká deporte tambe. Bon, Dis kòrtiku ami mes mi logronan a kuminsá na 2014. Nos a tin op een gegeven moment nan a pidi mi pa beisbòl so, despues nan a bin ku futbòl aseka, despues nan a bin ku basket aseka. En total mi ta tin 180 mucha nos tin per skoljaar ku nos ta buska na diferente skol laga nan hasi deporte. Ora bin corona na 2019, 2020 mi kier sa, anto ora no tin mas hasi deporte, ora e kò a bin para. Anto mira mi ta na kas anto ma ma mi ta blo pensa kon mi ta hasi sigui ku e koki tòg. Kon mi ta sigui ku e koki tòg mi di mi ta bai lanta mi mi fundashon pasobra mi sa kuantu hopi nos ta yuda tin hopi hopi pasobra nos ta duna nan kuminda tambe nan ta haña tur paña tur kos por nada nan no tin paga nada. Anto durante e laga nos bisa di 2014 pa 2020 seis aña ku mi a hasié. Ta tin hopi hoben ta bisa ku nos pa motibu nan sa sigur einan nan tin kuminda. E koi ta tristu pero ta bèrdat. Anto mi ta kòrda e hobennan anto ora tin korona mi a haña e e permit ku mi por a sali riba kaya mi a bai serka mango sa mi a kòrda papia ku nan anto mi a haña paketenan anto ku mi ta por a bai na kas di e hobennan ku ta den nos fundashon pa por a parti anto mi ta mira situashonnan na sierto kas ku mi a bai ku mi kurason ta hasi doló. Mi ta mi ta wak mi a tene tin pobresa na Kòrsou pero M'a mir'é Ma mi mir'é, anto mi sa wak dor ku mi tin años ku hopi mucha bai skol mi sin kome. Na tur e skolnan ku mi a bishitá tin maestronan ta bin vrijwillig ku pan pa duna muchanan di un klas apart pa pa e otro hobennan no sa. Anto mi sa di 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 100% ku tin hoben ta bisa ku nos no pa e spòrt, no pa e parti sosial, e kuminda ku nan ta haña sigur sigur. Pasobra nan sa ku sigur sigur e kuminda tin nan. Bon. Anto ora mi ta sintá na kas ke e doló ku e hòmber, e hóbennan ku mi ta hasi nan. Anto mi ta bolbe bisa Dios a benshoná mi. Pa lanta Rise Above Barriers, ku hopi hende ku no ta vòlk e ko. Ta mi nòmber ta mi tine, bo mes por mira riba mi man di tatuer ku nos slogan ku ta para humildat ta e promé ingrediente pa éksito. Hopi hende ta haña éksito bira arogante. Pa ami hopi hende ta mira mi, nan sa mi ku mi ta hasi koki, nan sa mi ke mi ta, mi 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 tin ku broma, hende tin ku gusta manera bo ta. Anto e rema di si di Dios a na mi inspirashon ku nòmber, ku logo ku tur kos. So mi ta papia kuné, anto e nòmber Rise Above Barriers ta para pa Ramiro Aureliano Valentina. Ta mi nomber, anto e e logo ta un potret ku mi a saka di mi mes para no bai segun meneer ku ta traha logo a traha e logo na e momento ei pa mi. Anto asina ei na 2023 diesdos april a kapas nos hasi tres aña mi a lanta Rise Above Barrier ku e deporte di kickboxing ora mi a papia ku e meneer di e doño di e sportschool kaminda nos ta bai ku e mucha i Marshall Athletic Center Gideon Jonker over di mi plan ke mi ta pensa anto el a gusta komo anto dikon kickboxing. Ami Ramiro awor aki ta pensa mi ta pelotero ki mi di nase pero beisbòl ta e deporte pa mi personal un di e deportenan mas dificil ku bo por hasi anto bo tin bai para un mucha ku no por hasi kos tin bai para den vèlt kaya e no bala òf e no por dal e bala konta leuk kickboxing nan ta bezig ta train riba e saku bijvoorbeeld ta bati moketa ami mes awor aki tin kuater aña ta hasi e koi pa sinku bo ta uit bo frustrasi nan riba e saku mas lihe ku bo ta bibi na un vèlt di beisbòl. Anto e ruman bini di shon mi ta bin kuminsá ku kickboxing ku dies mucha na 2023 awor aki mi tin 30 mucha di beisbòl, 30 mucha di futbòl, anto e ba kickboxing mi kere nos ta den 50 ne. Anto bo tin mucha muhé i mucha hòmber tambe? Mi tin mucha muhé i mucha hòmber. Kickboxing mi tin mucha muhé i mucha hòmber. Anto mi ta bisa Dios a duna mi e privilegio ku e fundashon ta kresiendo i djadumingu bo mes ta miembro. Nos tin un grupo grandi di mucha yòmbernan grandi ku ta bai tur djadumingu bai na diferente sitio na Kòrsou. Mitar di shete nos ta spera kafo kuminsá. Nos ta kore tur bia minstens sinku kilometer. Anto despues nos ta hasi e deporte di kickboxing. Despues nos ta sinta papia over diferente topiko. Anto esei mi ta hasi el of mi mes a wòrdu ku 51 aña ta den mas mihó kondishon mentalmente, físikamente, korporalmente, tur manera ku mi ta na dieseis, diesshete aña tempu ku nan. Scoutnan ta wak mi òf tin un ku mi ta dunga beisbòl. Anto e meta ta pa konsientisá nos mi amigunan òf esnan rondó di mi. Pasobra mi ta hunga liga sinkuenta wòki, anto yen gai ta bisa, Hombre, mira kiko nan bo ta hasi hombre, kiko trainer bo ta bisa. Ami tambe a kuminsá na nada na 2020 ku mi coach David Hocker, anto awe na 2026 nan ta pone mi hasi ko ku mi a kere ku mi por hasi. Kalili a kuminsá na nos, segun mi a wak dos aña. Dos aña, si, dos aña kasi bayendo tres mes. Dos aña, di el a bin nobo nobo, e ta por, e ta bisa no kiko, mi a bisa el, bo ta bai segun bo forsa, awe e ta kore dilanti banda di mi, e el a kambia komo persona. Esei ta e meta pa yuda nos konsiderando pa move, anto tur es tempo move, bo mindset ta bai kuminsá shift. Anto ami su mindset a kambia dor di hasi e deporte di kickboxing, no pa bai bringa. Mane hopi hende kere pa ku di pero ta pa drecha mi mente i mi e doorzettingsvermogen ora bo ta kansa. Anto e koe a yuda mi awe ku mi tin e fundashon ku mi ta para na kabes un fundashon basta grandi anto ku mi por papia ku e hobennan di mi eksperensianan di bida plus mi por papia nan awoki kiko a transforma mi asi e e hòmber ku mi ta. Ramiro, bo sa, tendiendo bo papia, anto esaki, mi tin hopi gana di puntra bo, pasobra bo ta den field awoki, nos, nos mester mas, mas tipo fundashonnan aki, mas sosten pa bo fundashon mes tambe, pa, pa kontrarestá lokual ta tin den nos hóbennan, e problemanan sosial, e problemanan ku tin, ku e hóbennan ta haña nan den dje, bo ta kere mester mas. A bisa a kuminsá instansianan pa i i obviamente e sèn pa por tackle e kòki manera mester ta. Wak, den dianan aki hopi hende ta puntra mi òf nos ta papia ku hendenan over di e fundashonnan. Pa Hulanda strategikamente lanta e ku na Hulanda e dia, so nan tin un vijfhonderd lijst di hendenan ku ta drenta sali den piskanat. Nan ke a Rotterdam kiko famianan nan a kuminsá. Nan a pidi mi na Kòrsou pa lanta e ku strategikamente, sport als middel. Mi a bisa oye, e deporte nan ta us'é pa. Ente pai p'e deporte pa skapa e muchanan di mal kaminda, koe ta meta. Mayoria bia hopi di e muchanan ta bin balanda Hulanda den e sirkuito kriminal. Exacto. Anto nan ta hasi un voorwerk na Kòrsou kaba. Kuminsá pa bini bèk nan bo pregunta. Mester tin hopi mas instansia, fundashon ku ke hasi e tipo di trabou ku nos hasi aki pa yuda hopinan paso. Den mi temporada, den bo temporada ta ta fafelu kaba. Pero awor aki e koe a bira pió. Hopi pió. Hopi mas pió. No tin, no tin, no tin, no tin guia apropiá nesesario pa e muchanan na skolnan. Mi ta bai diferente skolnan, mi ta mira, mi ta tene, mi, mi kurason ta hasi doló. Pasobra mi por yuda tur. Anto hopi hende no ta para ketu, no ta pasobra ami ta hasi el, na e feit, na e hóbennan aki. Nos tur ta wak e talento ku ta bon den futbòl, e talento ku ta bon den tènis, e talento ku ta bon den beisbòl ku nan por wòrdu di scout, pero e hóben ku no ta bon den nada aki no. E ta keda te patras. E ta, nan ta kohe, e ta patras kaba. Nan ta put'é mas patras, anto nos ta yama nan drop out. Na mi tambe nan yama mi drop out ántes, pasobra mi no a kaba mi skol. Mi tin diploma di skol te ainda awe. Mi tin diploma, mi a siña despues baskenboek, praktijkboek, mi tin kohe akount asina, mi a siña tur, pero mi no ta haña trabou pasobra mi tin strafblad. Anto Dios ta tin su rekaducho pa mi. El a laga mi dal mi buelta bin. Enta por ta Dios ta ke pa mi bai Merka bay hunga beisbol. Ami ta mira asina be. El a laga mi dal mi ronchi bin. Anto awa kila buta mi kina koke. Ami ta kere firme ku te koke ke pa mi hasi. Anto mi ta hasi el bo mesa ku ku pashon, amor. Anto kiko awo e gobierno di Kòrsou a realisa via mi fundashon ku e kickboxing ku nan ta supsidia nan ta yuda mi. Pasobra nan ta nan ke pa yuda e hobennan. Hulanda ta skohe años kaba pero kada bes ta bin ku kambio di gobierno i nan ta shift bo ta haña bo pero mester bin mas instansia pa yuda e tipo di hobennan aki. E hoben ku no ta wòrdu di kis den tim di skol ei, e hoben ku no por siña bon ku jefrou ta bisa ah bo no por siña bon ah pone un banda, e hoben ku ta wòrdu tentá, e hobennan ku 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 tin problema na kas por ta ku nan no sa kon papia ku hende e muchanan ta papia ku mi tin ora ku kono ku nan no ta papia ku nan mayor na kas dor ku e konfiansa ku nan ta haña ku mi ku nan ta bin Structuralmente si nan ta mira cu coach a papia cu nan e cu nan berdad mi ta conta nan mi cu nan di antes anto naarmate nan ta kere binse cu nos mi ta cuna mi tin mi bus cu mi a cumpra cu mi mes cen mi ta core busca nan na school papia cu nan den bus bay train cu nan ora caba bay bana na cas so si mi bay bana e ora nan no tin vervoer pa bin den pa nan bay nan no ta bin ke mendi antombra mi ta mira cuanto mas hende no mane mi. Ku ta hasi e trabou ki mester. Mi ke pa mi so keda hasié. Mi ke pa mas hende por kopia e trabou. Paso mas hende, pa skapa mas tantu muchu posibel. Pasobra mi por skapa tur. Awor aki tin un gai ta bin train cerca nos djadumingu. Mi a konta bo ku djadumingu dos tres siman pasá. Letterlijk na Juan Pablo Duarte mi a bai promé aña di mi fundashon na 2014. Skol a konsiderá mi nan aki ku ta bin bira nada den bida, nada nada. Mustra nan, marka nan. E gainan ke bin dos aña tres skol jaar cerca mi. E gai ke aserká mi ultimo pa bisa mi ke ke bin train djadumingu ku nos. Anto e gai ei a kaba Juan Pablo Duarte, despues bai MTS, kaba su elektrotechniek, awor el a kuminsá kore stage na un trabou di koriente, awor e hòmber tin su trabou vast na Aqualectra. Mi a konta bo koe, ami ora mi mira e gainan aki, e koe ta mi pago, e koe ta mi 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 e goso. Anto skol letterlijk a bisa, e meta sinta ora mi ta konta bo, anto e meta bisa kon nos ta papia ku nan zundra nan, anto den momento nan ta tin ku mucha, Nan no ta komprendé no. E zundra ta zundra pa zundra, e zundra ta pa pone nan den kaminda stret, e kos pa trese disiplina, pa trese struktura. Awe e ta praktiká ku nan yusu. E mei a serká mi pa bin train pasobra e ke kambia su bida anto e ta e e voorbeeld pa e otro hoben. Un Newrick, mi no ni papia di dje, bo konosé Newrick ta ta wòrdu tentá e kere mata su kurpa na 2018 ora mi konosé. E hòmber ta un di e mihó talentonan ku tin na sportschool awòki den kickboxing. Na 2023 ora mi a kuminsá ku kickboxing ami nunka no a yega ese koi. Awor nos ta ni tres aña verder pasobra mi a kuminsá na oktober 2023. Ami ta un di e hòmber a resultá ku ta un talento pero ke no haña e chèns ei ami no ta sa e e doñonan di spòrt nunde gana no ta sa. Por ta awor ke ta si el a purba mata su kurpa atrobe òf. El a kuminsá na beisbòl. El a kuminsá na beisbòl na Tio Dou via di Maristella E ta por fan, e ta por hasi nada. Na 2018 mi a bai Aruba kuné den e team ku nos a traha pa weganan di Reino e tempu ei. Dun'é un chèns. E koi a kambia gai su bida kompleto. Ey, mi kasá ta bisa mi, ora e mira Nurek awaki, manera Nurek ta ta na 2018, ken Nurek ta, e di, e ta bisa mi, het is een hele grote man geworden. Mi kasá ta bisa mi, kambio kompleto. Anto, pa mi e koi ta e e e e pago. Anto mi por konta di dies, binti, trinta, kuarenta mucha di tur e muchanan ku a pasa ku nos. Awor aki tambe tin talentonan nobo, anto mi meta ta pa ki rato ora mi no tei mas òf Nurek por hasiel òf un otro mucha tin ku bin sigui. Souiso Rigen Martina ku ta mi man drechi ku ta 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 mi sa man drechi, ruman, yu, tur ko pareu. E ta yuda mi wak ku mi no tei e sa kon ta sigui ku wak pero dia mes ta kuminsá bo dia el kuminsá nobo nobo e no a para ketu ta ki impakto e kos aki tin bida den muchanan awor e kos aki tin impakto den su bida plus den bida di hobennan pa pa e kambio ku e kos a trese p'e mes den su bida anto e ta komprende mehor e ta para tur ora ta bisa mi amo dia bo a pidi mi pa bin yuda bo na beisbòl komo coach. E no a para ketu Ke koki por bira. Ke koki na asina grandi. Anto awe despues di e tin tres kuater aña ta yuda nos ku e ta mi man drechi, ku e ta penningmeester, voorzitter, coördinator, chauffeur di bus, ke men tur kos di Raiza Boberre e sa ke koki ta nifiká. Si nos tin ku laga e koki para pa e hobennan aki, nos ta skuif e koki mesora un banda, nos ta bai atendé ku e hobennan, despues nos ta bin bèk pa nos sigui. Pasobra e hobennan aki pa ami tin prioridat den ami su bida wak. Papiando di nan, Ramiro, otro siman nan ta bai tin un oportunidat, mi ta tende bo kada bia ta papia di dje, un oportunidat great pa eksperensiá hungando ku bandera, pa bandera di Kòrsou den un algu bunita ku ta e e weganan di Reino, un algu ku nos tur a lanta tende, pero esaki tin un toke diferente, e weganan di Reino ku bastante tambe ta forma parti di dje. Hulanda a kuminsá ku e koki na 2016. Nan no ke yama e weganan di Reino, nan ta yama e Torneo di Reino òf Koninkrijkstoernooi. Normal ta Koninkrijksspelen, pero esei ta pa e tòpspòrternan, e selekshon di e tòpspòrternan di e paisnan. Pero nan ta keda ku e nòmber di Reino, dor nan yama e Koninkrijkstoernooi òf Torneo di Reino pa no, pasobra esun ta kai bei Olympisch sport e banda. Anto Kisei ta nifiká ku ta hóbennan ku ta partisipá den fundashonnan na Hulanda, Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten, nan ei ta bèn un chèns. E hóbennan ei pensa, mi ta bai awor aki na Kòrsou, e hóbennan ku ta binse ku nos tur training, nos tin un presentielijst, tin dos tres gai ku ta hunga beisbòl òf a yega hunga beisbòl dor ku nan no ta haña chèns, papia ku nan awor aki, pasobra tin dos tres ku awor aki por hunga den e tim. Nan ta ta bai anto nan ta taña chèns op un gegeven moment bo ta bo ta konfadá anto nan no ta kis un gai awoki ku ta hunga beisbòl a bisa mi el a haña un chèns pa bai e di lokual e ta gosa di coach, coachnan ta kis e muchanan eerlijk no ta bai riba simpatia. Anto ta wak e muchanan ku ta humilde. E gai a bisa mi ku e letterlijk. Anto mi a gosa ku e mundu. Dikon? Pasobra mi tin dos tres gai ku no aña pasá kuminsá ku beisbòl promé be skolyaar pasá. Wak nos ta den di skolyaar, di dos skolyaar, e hòmbernan su lei e nòmber ta promé pasobra nan a bin tur training. Awor ku tin algu great, mi tin un be yama esun ku ta bon ei ku ta bin un train awe, un train aki dos siman, òf mi ta bai dilanti por skol, aña nan pará, ai no coach awe no. Pero esun ku no pon ei, ku no ta wòrdu kis den team di skol ei, ku no ta haña chèns den nada ei, ku ami ta hinka den bus bai ku nan bisa nos a siña bo, no wòri ku, mi a kaba e bisa un dia sabra ku te ainda por, mi di ku nan no tene miedu di hasi fout. Mi a pone ku di mi status ei, plus riba mi page di facebook, mi ta bisa el, no tene miedu di hasi fout, pasobra esun ku no ta hasi nada, e no por hasi fout. Abo ta bezig siñando un kos mas difisil mes ku ta beisbòl. Anto lo bo hasi fout. Si bo tene miedu, lo, ku bo bai ku miedu souiso bo ta hasi fout. Ora bo duna bo mes e konfiansa di bai hasi el, e por bai fout, pero e chèns di bai bon tambe t'ei. Anto mi a kis diesdos mucha ku ta bin tur training, ku ta bai bon na skol tambe, pero e parti ku mi ta ta focus riba dje e muchanan, mi bai buska esunnan bon pa ban gana. Nos gana ta great, Pero mi meta ta e experiencia ke muchanan aki ta bai pasa kua den. E impacto ku por tin pa nan den futuro. Ñure ki ta voorbeeld. Ora e gai ke bai Aruba den bai topa Hulanda, Bonaire ku tur mucha sera amistad. Mira ey, mama di dumei e gai a kambia gai su bida kompleto. Anto manera mi ta bisa Dios ta bon, mi ta kere den Dios. So mi tin e proyekto awor aki dos aña. Ora mi tene dos aña Hulanda hasi kambio den prome aña pa beisbòl dise nan hasi kambio pa futbòl. Awor aki aña pasá segun mi novèmber nan a pidi mi ku nan ke un kòl ku mi. Anto ora den e kòl nan a bisa ku e kòl aki ta pa puntra mi ku mi ke organisá e weganan di Reino pa prome bia atrobe bèk. So na 2019 ta di laatste bia na Boneiru despues nan hasi mas aki na Kòrsou. Pa mi ta algu grandi, great. Anto e rima aseptá e reto i wanneer bo mi a bisa otro siman dia 29 nos ta bai organis'é. Segun mi total 96 hóben ta bini di diferente paisnan. Anto e grupo di Kòrsou tambe. E bini 96 hóben ku e gruponan di Kòrsou di un 32. Anto Hulanda, alen ya e bepal di bende fundashon Acerca mi pasie, anto Stichting Laureus, un stichting Hulanda di Prins Pieter Christian. Hopi respetá, si. E ke hasi bek, anto nan ta financia tur e kohe. Dor ku pa Hulanda bin ku Kòrsou ku Corendon, ke na Corendon ta sali mas barata, nan a disidi ku tur mucha di tur pais ta keda na Corendon e kuater anochi nan. Nan ta wòrdu tratá manera ku wòrdu buská ku bus na ato i nan Corendon wòrdu ku bus paranda bus abrí na e great nan ta bai Theodore pa durante e weganan anto no ta bai te wega so e wega atrobe e sport ta pa trese e medal pero e eksperensia i pa e hóbennan aki ta un pasobra nan ta nos futuro. Nos mester por wak ku nos por saka mas di un par di lider nobo pa no rise above bèri so, pa tur diferente kosnan ku tin bai tuma lugá na Kòrsou. Anto esei e meta ta pa duna e hóbennan aki un chèns pa mira, ey, mai un chèns di un kòki, pero mai un chèns di representá. Nos bisa nan, promé bo ta representá bo mes, mi speech, promé bo ta representá bo mes, despues bo ta representá bo skol, Bo pais. Bo pais, anto rise above bèris. Anto e koe mi ta bisa nan tur ora. Anto pa nan komportá nan, anto mi ta bolbe bisa nan, nos gana ta great, pero e eksperensia ku boso ta bai biba, nan no imaginá nan mes. Ki e trato ku nan ta bai. Kon great e koe ta bita. Sí, mi mes ta Mi mes komo pelotero bai yen kaminda, nunka mi kende un lugá bon asin aki. Pa kuminsá, nan ta pone nos den yen. Ku Ku sta achteraf. Mama, men ku o mas chikitu ku men camp ku tin aki na Kòrsou. Ma nee, ma bijvoorbeeld, ora e gainan ta bin for vou aki, ta hunga na Little League, na men camp tur mucha ta keda den. Awor aki mucha ki ta haña posibilidat di keda den Corendon, ey, na reunion mi ta papia ku e mamanan, pasobra mi mi tin diesdos mucha di futbòl, diesdos di beisbòl, anto ku ocho coach, anto mi a invitá tur e mayornan pa duna nan informashon. Un mama di mi, coach, mi mete gana di bai keda na Corendon, no, mi por. E reaccion ei, bijvoorbeeld. Pero, koe ta, koe Ta berdad. Correcto. Ramiro, um, nos cerrando aki, obviamente que e tremendo um, proyecto que nos tambe di Extra ta bay sigui na bo mas informacion di dje. Si Ramiro Valentina tin cu formula un frase awoki di su bida, den e frase ei pa motiva hobennan cu ta mirando nos of despues ta bay wak e repeticion, ke frase ki lo ta? Den bida ami a siña mi mes e les aki pasobra mi a laga hende por esei mi a laga hende laga mi kere ku mi ta bira nada òf ku mi ta bal nada. Anto mi ta bisa den bida no laga niun hende pone bo pensa ku bo no por logra algu den bida pasobra tur lokual ku bo ke tur lokual ku bo ke logra den bida bo por basta bo ke. Anto p'esei mi ta bisa e tempu nos a yama e fundashon ami, mi mes i mi logronan. Pasobra ta bo mes tin ku hasiel, anto awor mi tambe ta ta bou bou di e stul òf unda ku mi ta kier sali hende ta dal bo skòp òf papia malu ku bo laga bo sinti bo malu. Anto awor e nòmber tin un meta, Rise Above Barriers. Bo por bo por lanta over di tur bandera ke men ku tin un brùg einan bo por bol'é. Anto pa sera mi a siña miedu ta enemigu di mas grandi ku tur hende na mundu tin. Aki na Kòrsou nos tin mas èrg, nos ta wòrdu lantá ku miedu. Si bo no pasobra mi meta tin miedu di awor ki bin antes bo a pidi mi bin awor ki lo mi bin. Si bo por vense miedu manera ami a hasi awe bo ta logra tur kos. E miedu ta stroba bo, e miedu ta pone bo dura den bo mes, anto op gegeven moment bo ta keda para kinan bo ta bai den kaminda. Ke men di trata na no tene miedu di hasi algu den bida, pasobra tur esei ku bo no hasié bo no sa ke por logra. Anto mi ta sera ku nos slogan, humildat den bida ta e promé ingrediente pa éksito ku mi a siña, ku mi a haña fo'i Kalili mes tres aña pasá. Kalili a pone ku riba Facebook, mi ta kòrda, riba un un kodibo, anto mi a puntr'é, Kalili, mi tin mag di fiña e slogan ei pa mi fundashon? For di e dia ei mi tene tur kaminda mi ta skibí riba mi man, mi tene den mi container, mi ta papia for di muchanan, pasobra ku e ta bèrdat, mas humilde bo ta, mas lo bo logra den bida. Yave, kuminsá. Danki. Ta kere hopi hende haña sa bo historia i tambe lokual bo ta para p'e. Anto awor aki tur hende ku por yuda Rise Above Barriers tin e tin e posibilidat pa yuda tur e muchanan. Anto pa nos por krea mas di e fundashon aki manera Miro bisa, so tin hopi trabou, hopi trabou mes. Sí, pa sera danki pa e oportunidat. Mi ta kere invitá pueblo di Kòrsou si por dia 29, 30, 1 di mei na Tio Dòf e meinta wega nan ta kuminsá bòlpark ku stadion di Victory Boys, nos tin weganan di futbòl. Djarason tin opening mèrdia, djabièrnè tin finalnan ku partimentu di premio pa tur e hóbennan. Sunganan ku tin tempu lora supòrt e hóbennan aki pasobra lo ta great pa nan mira públiko. Muchanan nan di skol bo san bin lora support pasobra ta algu great pa mak mi entrada ta por nada lora bin wak e muchanan support e muchanan di Kòrsou di Boneiru Aruba Sint Maarten Hulanda lo ta great un bia mas masha danki pa e oportunidat di por a bin Danki na bo Ramiro danki pa habri konta nos bo historia mi ta kere un historia ku impactante tambe pero un historia di resiliencia caminda pa mustra cu no obstante bo ta manera bo mes a describi den e sucu bo ta tur tur den claridad briyando ando hunto cu bo fundacion tambe. Danki. Esaki tabata tur cos pa nos awe, deseando bo tur cos bon, nos bisa semper te mañan cu poder di Dios.